tikala nako. Taoneso tika nenene njani. Ndile ndani. Oh, yeah. Hello. Mwatandala mbo? Ndatama makwa. Uli mphanyi apo? Mbwe tiyeni tisangane pa msewu apo na. Tikambo. Ya, panga fast, tisangane peni papo. Alright. Ciao. Mpaka sono baba, ndikena kuchedwa kwa nthemba na kazi. Wafika kale? Napita sono mkwa kuchedwa ngati mwanakazi. Mwanakazi atiso usuwirira kuphaka makeup, kuchita vichi kwa mwanarume mwe. Nyengo kwa ndo kusalivira. Busy, mwana, ndo busy. Kwa makolo. Makolo. Ngaitaonga tasangana. Kamfano tisanganenge kudandaula yake. Tisanganenge pamu, tisanganenge pamuno. Nyana. Kanti kama nikale kuyenderana, pano uno ngani kumaka uli panyumba pino kumkhala. Kudandaula yake. Amuna kwa panyumba. Amuna. Tiye, inde pa ndiye funi. Busy. Busy. Ise tikunjoya naye Zulu Boy. Ku Malawi Comedy ŵakumutemwa. Ku ma YouTube, ku TikTok wakusangika. Ku Facebook, ku WhatsApp wakusangika. Ku Malawi kose ŵakumutemwa pa luso lake. Simana kufuma kosuma. Yana, mlapa sono ngumuleka mnyamata kuti wose ichi waoneranga filimu. Sono timbonyamula makiyi. Shit. So tilangepo. Bwino. Ukhala mnyini sono wanyamula. Muyani tachezganga. Ya tachezganga, eti tachezganga. Sono ngumuleka na kuti numpha lero ndikutamupha. Ndikusange sono apa. Waona. Sono mchito wa sabishi. Waruta kunyumba kwake, waona. Ya, mbwe tizamsaso kana manyapo sono. Mbwe nenifike ndapa mara nyake apo. Okay, mbwe tinukuperekesa. Okay. Ai, nadawa na ntamaleka munyumba ndiwo sono tukanenge kumalekera nyumba. Koko. Yebo, yebo. Muli uli? Makwa muli mbuna ngosi. Makwa upenja Zulu ukhala nyumba iyi. Zulu? Eh. Zulu, Zulu wakati ukhala nyumba iyi Zulu? Eh. Ngiza apa zuŵa linyake mbwe wakati nyake watora makiyi wafuma podanga waonanga filimu. Oh, ine. Nindatolepo makiyi Zulu. Iyi room njani pambuyo Mr Special, Mr Special. Eh, wakati Mr Special. Nyumba inji nika iye Zulu. Nyumba iyi njani? Ni Zulu wakhala kuseri ku, kuseri ku. Oh. Wolimbananga na mbeŵa kuseri ku. Kwi, kwi, kwi mbeŵa kuseri ku. So iye wakhala nkhuku mbwakuya kuti mkhala nyumba iyi mbuni. Ŵanarume ati kuyowoya kuti mubekenge. Alongosi otowa nge ndimwe apa ŵakuoneka makora ngere. Mbwe munganena kuti mwazo na mwanamume na Zulu Boy. Mwanamume ni nkhuluku. Mwanamume Zulu. So, ine kanilongole niko ukhala. Zulu. Mwanamume wanyake, ndiye wali kwene kuku? Waliko kunyumba kwawo kwene kuku. Para mungati mwanenga kamulongolani. Eh, njana. Iye, so iye uchikaziya kuti wamulongolani akakuseri kunyumba kwake mwakulonga kuti. Iye wakuti munyane waonengako filimu, so wabwereka makiyi wafuma nayo. Ine nikubwereka makiyi kwa iye ulu pani uli walo ni ute kumukuna mchitami. Iye ndiwo mwanga wakhala kuno nyumba kwani tucheze kuchezepo. Mbota kuseri kanipa munyani tosi mumaji. So khala mkhuku mbao chifukwa tukhala nyumba ziweni ise tukhala malumu. Wali kuseri uku, limbana na mbeŵa kuseri. Matanyake awa. Kasi tikuyowoya, apa ŵakwenda tukumu, tukumu nge ŵana ndalama, kani kuchipopa. Ulendo unyake nthawi kachinga mwanakazi uku kumsewu uku. Wakwera gamoto, wa bwana muniguleko dama vitumbuwa. Kenako uchema mwanakazi, haya, inakhumba kuti nigule kuti iyo ndiyo gamoto yakwithu, ŵala mulamba kulu. Oh. So munganena kuti palundi. Uku galimoto njawosha. Nyana nja bwana wake wakameyako ni bwana wake wakati wamulinde ukachedwa ntchito. So wakuti tukumulaka thudili anda wake kwemba kafu. Palije kalikose. Imwe nde olo nde nyengo nyake kuti wa serious mumukonekerapo na ine tingatendeka kukhalana mu nyumba iwe mingwe zamai muzamulanga, muzamulamulanga ndimwe mungatemwayi. So watetezgere kuti wana galimoto kwalije galimoto. Ukhala nyumba ya lumu uko ukhala mu nkhuku. Yayi, kwambula kuti kuseka je mjimako ninga kamulongolani kuseka. Tiyeni mkanilongole, tiyeni mkanilongole. Okay. Wamuona, mwatemwa, tiyeni. Wamuona, ine wanipusisenge ine. Alongosi nge ndimwe mbwenu wangampusiska ninge ndeni. Ukhala uku, tiye mwana wangu, tiye. Tiye mwana, tiye. Tiye. Eya, suya ulenje. Bika, bika. Zulu. Uchali kugona mpaka sono? Yo, uchali kugona. Oh, Ku. Afika pera. Uli apa kuwerera, afika. Eh? Nauzira na ŵalendo ŵa mzara wauka kuli kwe? Makora, wewe mambo. Tauka. Mbwenu nakudabwa nadi ŵalendo ŵangufika kuseri kuŵasanga kuti najikhalira paro paro kuti nikhwere kuti mphepo nafuma kapogona nane. Mungusanga kuti yayi napo kwa Zulu wokhala nyumba ine kuti Zulu wokhala kuseri. Sono kuti kani mumkuchitira tena mambo kuti ŵalendo malongozi ga straight kuti nyumbani ni iyi kukhala kuseri kumkhukhu. Imwe mbo muzakarongola kumamu kuseri. Nganambala vichi akamzara ulendo ura wa machonisa ura nayo ukamulongola nyumba yane. Eh? Ndipo para tikakwesana ukatora vinthu munyumba mukali mpaka ndalama ira naweza ndine utondeka kunipasa sunama. Maono mbo panga zimozi mozi mamota alongosa warongola taka nyumbani kuseri mbo kuwarongola nyumba yane. Mutikhala lenge nene? Ya, so kuyo kuti uchuke pake mbo. Ya, kuchuka ya, taka umoyo uya kuti mukuchikweza, mulije kalikose, mbo mukuchikweza. Aya, imwe mukuchita vichi pano, mukuchita vichi mumkhukhu? Mukuchita vichi mumala nenge mweka, kwene kuko, nakutene, ine chikuna. Ankhalani makora, mukuchita vichi umu? Ni zeru za zezo, nezo. Juzi nkhiza mukanilongola nyumba ira mukuti mukhala kumalumu, mukhala nyumba ziweni. Vichi, mupepesa vichi apa? Mukhala mumkhukhu muli tu mulije na ndalama, ŵalendo galimoto mulije. Mukuti mukhala malumu, nyumba nchindu sote mukhala mumkhukhu munde. Ivo mukuti tukumulirani vichi? Koti mwana, thupi mwananga mwe muyera ŵanakazi kusongera nyumba. Ya, ona. Mukhala mumkhukhu cha. Ya, nipulikeko pera nina munyowe. Nono iwe unikanenge swapa, swapa, ine nthapa za chibwezi palije. Iwe na ine ungakhalaso na ine cha. Uli chikhuluku chomene. Uli tu ulije na ndalama cha. Nthepacheke mara anango ubwereka swa, ya olo sapato zobwereka. Ukhala mumkhukhu uli tu. Mbo uyo kuti wakakhala kumalumu, kumalumu, kufa ukhala malumu ni vichi? Sono kulikengera mungu yoyo. Okay, oya tikulike. Ndipo kunena yoyo na kuti kaona ngati paike unizomerenge yayi, so kakumanya no mu ndiyo so. Oh, ukuzomerenga uyo ukhoma yuni ine ndikuzomera iwe uli tu, ukwesa ukhala kamachonisa ndiye wa munthu. Wapulika uko wacho ukalongola so anthu uko ndiwe uza machonisa. Yeah, yeah. Una galimoto ulije na galimoto? Ilongo ndene. Ah, ndiyanga uko uli chikavu iwe. Ndiwe chikavu. Ndiye.